Vo jaru avo kosonsi recho kecholonglo nanglitum chinilo ma? Chininelang pulote labangso a-video along nanglitum chiniponpo. Sita ilitum chethanthe aphrang aphrang nanglitum neli channel subscribe ikdetnoi, ason ason a-video kelang ponlongverji aphan. Lasi lalo ilitum kechengsi abangke atomo si ilitum chini paphrang nangpo. Atomo abangke lapu henlo, hako ahut non pen ningkan suri suri ahut mate Karbi atum kipudam pirthe kangduk ahut puta pupu. Halaso arni ahut pirthe along vo atum angbong pen recho kecho ke takun avo henlo. Ningkan ko-an ne aphi takun recho ta vo atum angbong pen recho chari chalomsi vo angbong pen angri isi si dorapet si rengdok rengnilo. Bonta ningkan ko-an ne chari chalomdet aphi takun avo recho ta saru sarhang nangmanlo. Aphi ke vo atum arecho takun recho ta chari chalom un-elo pusi arnisi vo atum det aphansi takun recho phasi vo atum pen chingvai chingsai limlo. Takun kepha atengsi vo atum ta pirthe along kedo-an avo atum ta chetongdunlo. Anke mei kepha alamthe takun abang ta mei along paklanglo. Takun pulo neke sardanglo. Lasi vo do-an atum ningkan isi pen a-an nangchethon nangpo, mate a-op nangchipi nangpo pura takun abang mei along paklanglo. Labangso alam paklangdet pen vo do-an atum ta kematha kesung ason nangdolo. Sita kachingvai along ke vo arecho pu amat kapheresi vo do-an atum ta thakdun haihe si dokliplo. Aphi mei jutdet aphi vo do-an kematha kesung saidelo. Kopusi ipran kachipi haipo ma pusi do-an ave-an avo atum ta kamatha kesung cho thekthe jun thekthe pensi lapuson kaphere pensi ningkan isi ke ingthangverlo. Lapu anat takun recho ke kesarlo, an choridam thekthe si kangchir ta kedolo. Lasi vo atum aphan a-an nangchethonnon pura taram konglo. Bonta vo do-an angbong pen vo jaru abang vo do-an atum aphan apran kepajokdunji aphansi vo jaru pen chenglok vo do-an atum pen chingvai linsi vo jaru abang pinkhatlo. Vo jaru abang vo do-an ave-an aphan pinkhatlo. Kapinkhat abang ke lapu henlo, nangtum vo takun adung kepatebokdam ahut nangmen kachethan abang, nangmen pen vo abang pathiravedetnon pura vo jaru abang vo do-an ave-an aphan pinkhatlo. Lasi vo jaru avo kapinkhat ateng pen vo atum ta ijon jon damsi vo takun adung patebokdamlo. Kedamcheng avo amen lake Bengtarlok henlo. Bengtarlok si takun adung kepatebokdam paphranglo. Bengtarlok ta kithi nangpo pusi kaphere a-ok klem hur asonlo. Anke takun avo abang Bengtarlok aphan arjulo, komatlo nang pu. Bengtarlok abang kachethakdunlo, nemen ke Bengtarlok pu. Anke amen pen vo pu abang kacherap avedet ajok vo takun avo abang Bengtarlok avo aphan loprotlo. Tarlok avo damdet pen Sumphelang pu avo lipai damthulilo vo takun adung an. Bonta vo pu kepho avedet amatsi lata chochedetlilo vo takun abang. Laso aphi Maserengka avo ta damthulilo. Bonta laphan ta lason loprotlilo. Amen along vo pu kacherap avedet amatsi la Maserengka avo aphan ta lothuprotlilo vo takun abang. Lasonsi Kalongsi avo lipai vo takun adung an patebokdamlilo. Lapen laphan abang ta chochedetlilo. Lasi vo atum an aphan apran keraidun apotsi vo do-an ave-an atum vo jaru avo aphan vo arecho pu hokpondetlo. Lasi nonpu anta vo jaru avo aphan vo arecho pu hokponverlo.